Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon ai fu ai nanga a presidenti fu Guyana nanga a di fu Brasyon na tafra. A kon makandra fu den dri presidenti disi ben de na a CARICOM tiriman kon makandra, pe den dri lidro disi sidon taki abra fa den o stinga a stinga a tapu wan fasi tak' den dri kondre disi kisi wan prenspari presi na ini a kribisikontren fu tyari a kontren kon na fesi. Dri dei wroko di psa de, da a di fu 46 CARICOM edeman miti makandra kon tapu baka di den kruderi abra fasi fa fu tyari a kribisikontren kon na fesi nanga ala sortu sani di prenspari ete gi a kontren disi. Ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi taki yere bun furu sani sori taki un kon na fesi moimoi, un de a pasi fu seti sani di mu seti na ini a kribisikontren. Fo dei wroko di psa de, ministri Krishna Mathura hori wan nyunsuman kon makandra pe a taki difrenti tori di e prei now ya so na ini a heri surdat orga. Ministri sori a tapu taki a prenspari fu du sani gi den sma di e wroko gi a ministeri ya. Owktu a sori tapu wroko makandra ini wi eigi kondre, ma wroko makandra nanga dorosei orga tu. A taki tori owktu fa fu kraka den memre te wi e taki abra a sociaal beleid, sobun sani di e du gi mofinawan. Wan fu den sani di e hati a ministri ede na tak' surdati e gwe libi a wroko, e go suku tra wrokope. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.